Luka nshapita wa 11. Dituku dikwabu Yesu vo utendelela mwabakampanda. Ujikisha umu waku balongi bende kumwebejene. Mfumu utulongeshe mutuli mwakutendelele muvo yona mulongeshe balongi bende. Ke Yesu kubambilane. Panu jinutendelela nwambene. Tat, bantu bonsu batumishe jine jebe lya chishila. Bukalenga bwebe bufike. Utufa kujituku chakuja chituli tukengele. Utulekele bilema byetu. Mutuli balekele bonsu bavo batwenzele bibi. Kwa nyishi bwa batutete tukuvile. Yesu kubambile kabijine. Amba itumwana. Umo wakunuji. Yeye muya kwa mulunda wenda mundankulu bwa butuku. Umwambilane mulunda wanyi. Unsombe shamampasa. Bwalu mwenyi mufika kwanyi. Ufuma kulwenda. Chenene chakumulambila kadi mukwabo wa umunzu bukumwanda munene. Umfuela lusa. Kumbe lunkukanga. Bana banyini meme tukadi bamana kulala. Chenene mushindu wa kujuka. Kukufesha mampato. Kadi meme njinu shaji kilane. Na shaya yaka yujuka bokumufesha. Bwalu mulunda wenda. Kadi najuka bokumufesha byonsu biliuke ngela. Bwalu mulunda wenda ujuna nukila lijimulomba kayufwa bundu. Na nkumeme njinu ambilene. Lombai. Nenu feti. Kebai. Nenu mona. Kokola ikuchibi. Nebarunzului. Bwalu muntu yonsu ujulomba chintu. Uju chifeti. Uju keba. Uju mona. Uju kokola kuchibi. Bajiba munsulweni. Nwenu nujibata. Ngani wakunu jinu wakuvesha mwanenda nyoka vaji ulomba mushifa. Na shoku muvesha kaminimini vaji ulomba ji. Na nkunwenu bantu babi. Nujibamene mwakuvesha bana belu bintu bya nsongo. Mujitatu wa mujulu mwakubenga kuvesha bantu nyuma mwimpa ujibu balomba mbishi. Yesu uchiva wifata mukishi mubi uva mutulukila muntu. Mumushiye kamama. Mukishi mubi mumana kufatuka kamama kwa kula bimi. Bantu kukema bikol. Kadi bantu bakwabo bafo bambane. Belzebul. Tumuwa mikishi mibi. Keodi upeshe muntu obukole bwa kuipata mikishi mibi yeyi. Bantu bakwabo bafo basekutete Yesu. Kumulomba bo bwaenze chishima chili mwakujadika mudi bumfu mubwende. Bumfu me kudividi mukulu. Kadi Yesu uvumumanya meji avo bubela na nkukubambila yene. Bukalenga bonsu budibena bubalwishanga nanka yabu. Nebu nyangu kalukasi. Mzubu yabu ne yufuka. Pikala jabu lujilwishanka yende. Bukalenga bwende ne butungunuka munyi. Bwalu njinwambene. Belzebula mukuvesha bukole bwa kuivata nabu mikishimibi. Meme ngivata mikishimibi kubukole bwa Belzebula. Kadi bene jenu udubevesha bukole bwa kuyivata nganyi. Na nkubene jenu mene beji beshaji kamunu jinu tufakani. Kadi meme ngivata mikishimibi ya mukubukole bwa mfije mukulu. Kabidi bilejene. Bukalenga bwa mfije mukulu mbumana kufika kunuji. Badi chilo budi byanfita mu byanza. Ulamansu buwenda. Bintu byonsi bijena bibija mu katakata. Kadi badi muntu uje mumuvita dikandu ufika. Umuchi muna. Uju umunyanga byanfita bivwa yimutekeme. Uju wabeneka bidi byonsi bidi muvawula. Uji kayi muto kuchai. Mumbe. Uji kayi ungambuluishe bwa kukungisha miko. Uju yitangalashi. Jibe jidi mukishi mubi mumana kufatuka munda mwa muntu. Uju utambaka na miaba miungu. Ukeba mwaba wakuikishi. Badi uka uyu feta mwaba. Uju wele menshine. Dempinga na munzu bungwa mushi. Uju umufinga na. Usanga na nzubu mukomba. Mulongolole bibi. Uju ya kwanga tamikishi mikwabu mwanda muteke chidi mimuvita kububi. Uju finga na ifamwa. Isomba munzu bwamu.
na nkububi bwa muntu ewumpindi ebudi bufita bwenda bwakala. Yesu uchivo wakula ke mukajikwela diyi munkachi mwa bantu wamba Yesu ne mamuvo mukulela mukwamusha ngwaji akalenga kadi Yesu kumwanda munene to badi batereja mwaku wamvile mukulu bawukumbasha kebena jakalenga bantu bavule bafabungwila Yesu ke Yesu kwambane bena lelu mbantu babi badi balomba bwamvile mukulu abajadi kila malu ne chishima kadi mvile mukulu na abajadi kila malu amu muvwa imwenza muchikondo cha mwambi yona bwali bumuvwa mvile mukulu utuma yona kuli bena Ninive bwakubelesha chiwa yujinga kemudi yutuma mwana wa muntu kuli bena lelu jitu kujidivile mukulu kosa nsambu mukalenga mukajiwa muditunga lya kwinshi nimara kumpala kwa bena lelu abajiwula bwalu wa mufuma kuditunga lya kula bwakutereje mibeli ya menshi ya kudi Solomo kadivatu diapa badi muntu muvita Solomo jitu kujidivile mukulu kosa nsambu bene Ninive ne bajiwula bena lelu bwalu bene Ninive babu bajilengesha favu wabubumva mwambi yona ubalongesha kadifatu jafa baji muntu mufita yona kabena batemesha mwentu bwakusuko kanasho kubwikela mwinshi mwakavanza kadi bali bawuteka fachitekelu chawo bwawukenkesha bonso bali babwela munsu meswe baji bumwendu wa mubili we baji meswe bamwana bimba mubili we bamunshima wudifato kadi vikale meswe bakaya mwana bimba mubili we bawuji mumijima nanku uji muka bwabutoka buli munda mweba kabwikaji mijima baji mubili we bamunshima mubutoka kawuyi mumijima kaba nashaka mwa na wikale mubutoka wonsu mushima bubaji mwendu ukutokesha ninkenka yabo. Yesu uchivo wakula ke muparushe mukwabo kumubikila bwakuja yekwende Yesu kubwela munzubu mwende kusomba kumesa kadi muparushe uvo ukema bikola bwalu Yesu uvo uja kayimwanjiko wa byanza ke mfumu kumwambane ke mulu jinwene baparushe nujinu sukula dikofu na shajilongu fanyima kadi munda mwenu mujimule tentene luku kalo abizi kabijini chikisu nudi bantu batatakana video mukulu vumweza fanyima kingu jimweza kabili mundanyi pesha ibafele bidi mumakofu ne mumalongwenu na nkumalwenu wonsu nakana nwenu baparusha nudi bena jakabi nudi nulambula chaji ukumi chabi ya mumejimien chachulo abenyi chachikot nasha chabi seki bishilanga na bikwabu kadi kanwena basa kwenza na bantu bimi nasha kunanga video mukulu kebinu vwana mwakwenzebi kanu inulengula bikwabu api nwenu baparusha nudi bena jakabi nudi basa kusoma munkwasa ya kumpala munzubu ya jitendelele nudi bananga kabidi bwa bantu banwele myoyi yakanemu mubisalu nudi bena jakabi bwalu nudi bunki taidi bukaba chiba mona bayijata kabayiba manyi mulongeshi mukwabo wa mikenji kumwambane mulongeshi uli utupende ni twetu pa uli wamba nangu Yesu kwanda munane nwenu kabidi balongeshi ba mikenji nudi bena jakabi nudi nwambuisha bantu mashitumene na fanyima kadi nwenu kanwena nwalenga na shamunumu nudi bena jakabi nudi nwibakila bambi bavo bankambo benu bashiva nkita mimi kemunu jinulesha munu jibanyisha malo avo bankambo benu bobo bavo bashiha bambi nwenu kuibaka nkita ya kemu vwamvide mkulu mujansa kwambane nembatumina bambi ne baapostoli ne bashiva bamwa bakujibu bakengesha bakwa kadi ne banyoka bene lelu bwa bambi bonsu bavo bashiva byangachila kuchibangi jilu chabulopo kutwajija kwabele toni ku Zekariya
uvo bubeshi bavanga chiva chidambwilu ne mwaba wachishila eyo njinu shajikila ne banyoka bena lelu bwa bantu bonse babo bubeshi baba nwenu balonga shibami kenji nudi bena jakabi bwalu nudi bumu shansavidi bumu wakunzula na ichibi cha mwaba wakumanya mana nwenu mena kanwena numubwela kajinu kandi kakabidi bedi bashinga kubwela mu Yesu mumane kuvatuka munzu bwamu balonge shibami kenji ne baparushe kumufikila munda bikola kumwela nkonko ya mishindu yonso bavo bakeba kumuteya bwaba mujikile ulongesha malu adikayi malelela